Aa, utoqqatserpunga oqaaseqaleruttortunga. Aluukkut tikilluaritsi live-ernissannut, takusinnaavarsi ullumikkut allaanerulaarpoq tunuliaqutiga tassa Nuummiikkama. Ullumikkut sisamanngorneq 16-iat januaari 2025. Isiginnaartunut tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut aallakaatitsinissara aallaaveqalaassaaq, sapaatip akunneri kingullerni pisisimasuni. Taavalu aamma partiit tunuliaqutaralugu Naalakkersuisut siulittaasuat qanoq oqaaseqarsinnaanersoq isumaqatigiissutiginikuusarput aamma uteqqilaarusukkakku. Taamaammat suminngaanniit malinnaanersusi, arlaat malinnaatikkusukkussigit, taggerniarisigit, aammalu soorunami apeqqutissaqassagussiuk allanniarisi. Taava ullumikkut immaqa taamaallaat sammitikkutsigu kammannguarput USA-miittoq ernumassutisi arlaatigulluunniit tusatsiakkat uppernaarnersut uppernannginnersulluunniit tusaarutasi tassunga tunngasut apeqqutigisinnaavasi. Henrik Jensen Ilulissani, Christina Halai Nuummiit. Ajoraluartumik napparsimavunga peqqippallaanngilanga qaangeriartulaarpara, kisianni. Aluu, Søren. Aamma SMS-it, Messengerimi allat amerlapput, taamaammat napparsimanera ilutigalugu peqqilliornera ilutigalugu angumersinngitsoq oqattaalaarnikuuvunga. Utoqqatserpunga. Nipaa ajunngilaq, qarasaasiaruna allat massakkut atoriga, ersivisi. Aana apeqqummaasiulleq tigupallakkukku. Ersivisi. Tamakku pillugit tunerusuppisigut. Nuummiit, aamma Pilunnaq Lennert Nuummiit, tikilluaritsi. Tassa, uanga ernumassuteqanngivippunga. Ernumasaarisut amerlaqaat nalunngivippara. Eqqissivilluta imatut isigineqassaaq. Qallunaat uippakajaarput annaanialerluta takusinnaamitigut. Namminiilivikkusunngikkaluarussiluunniit allap namminiilivitsinnialerpaatigut. Imaattoq taava taallugu. Kisianni immaqa illarnartuutinnagu imatut taasinnaavara ukiorpassuarni kinguarsaaniarnikut ajornartorsiutigisaat tassami piffissanngorpasimmat namminiilivinnissaq piumaneqarnanilu. Taava ilaa oqartarput, namminiilivikkussi USA-p ingerlaannaq tigussavaasi. Suna ajornartorsiutigigamikku massakkut tigunissatsinnut. Danmark siorasaarpaa massakkut. Danmarkilu neriorsuinikuullugu namminiilivissinnaatitaasugut. Taamaammat immaqa ersaritsigisumik, TikTokimi aamma aallakaatitseqqulaarpara, ja, TikTokimi aamma aallartissavara. Nå. Aana. TikTokimi aamma aallartitsilaarlunga. Uani. Taanna maunga ilileriarlugu. Send live. Live. TikTokikkut aamma aallakaatitsivunga massakkut. Christina qujanarsuaq eqqaasikkamma aamma TikTokeqartoq imatut paasillugu, nikerartoriusarami ilaa sumi malinnaanersut. Taamaammat Facebookimiittut soorunami aallakaatitsiffigaakka massakkut YouTubelu. Taavalu aamma TikTokimi. Sorleq tiipu ersivisi naamik ersinngilagut. Danmark siorasaarneqarpoq namminiilivitsinngikkutsigit, qanoq piniarneqarnersut. Ataasinnguamilluunniit nunatsinni siorasaarinikuunngillat. Akerlianik qammaallutik nipeqaannavipput. Aap, paasereerpaat tuniniagaanngitsugut, aap, paasereerpaat Amerikamioorusunngitsut, kisianni isumaqatiginninniarnerput taakku isigigamik pikkorluffipput uagut tassa taanna isumaqatiginninniarneq. Taamaammat malinnaaffigalugu illarnalaartorujuusarput ilaanni naak Immaqa imatut sorsuttoqalissappammi. Sakkutooqanngereerpugut. Sunaana taava pisariaqanngitsumik ernumassutigigipput. Uernata eqqissivilluta tassa taanna massakkut malinnaarujoorfissarsi, taamaammat aamma apeqquteqarfissarsi. Nuakujuttu aamma Verner Mikiassen, aappi. Taava apeqqut tulleq, makku meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissinneqarnerat salliukkusunngilisigit? Ilaqutariippassuit innarlikkat amerlaqaat. Salliukkusunngilisigit, paasinngilara taanna. Naa, immaqa apeqqutinik ullumikkut. Naamik unnummut-una uertoqarpalunnermik, USA pillugu eqqarsarlunga aallakaatitsilaarniarlunga. Taamaammat paasisinnaavara apeqqutigisara. Naamik qangalili, uagut ersarissumik oqariartuutigereerparput inatsit nunatsinniit aaqqissuupput. Arsaarinnittarnermik nunatsinni, atornerlugaarpasittorujuugami, tamatigut eqqortumik sulisumik, suliniutaartumik angusaqarneq, inissiffigineqarneq ajorpasigimmat. Qiviagassaavoq inatsit allanngorneqarnissaa. Nalinginnaasuussanngilaq meeqqanik arsaarinnittarneq angajoqqaanit. Ilaquttat ikiorlugit pitsaaneruvoq. Pilutaq allappoq: Free Association atorneqassaguni taassuma iluaniippa aamma ilinniartitaaneq akeqanngitsoq aammalu napparsimasortatsinni Danmarkimut katsorsartikkiartortassappat. Ersarissumik taariilaassavara inuit ilaat ersisaarinerminni oqartaramik Danmarkimut ilinniariarsinnaanngitsut, napparsimasut Danmarkimukkartassanngitsut ilaalu ilanngullugu. Island aninnikuuvoq Danmarkimiit. Suli ilinniariartarpoq Danmarkimut. Aamma Danmarkimut nakorsiarsinnaasarput. Ullumikkullu uagut akilersugareerparput napparsimasut tamavimmik Danmarkiliartut. Akeqannginngilaq. Akisunersiorluguna uagut katsorsartikkiartortarigut. Taamaammat Free Associationi atorneqarsinnaavoq, imaanngitsoq atugassaasoq, atorneqarsinnaavoq. Taamaammallu, Free Association qiviaraanni tunngaviatigut massakkut namminersorneq inatsit assigalugu inissisimavoq. Sooq taava Danmark atorusunnikuunngilaa pigiunnaassagamitigut kalaalinngussagatta. Uagut nammineq aalajangiisinnaalissagatta. Aana apeqqut TikTokimi Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariumassagaluarpagu suna takorloorsinnaaviuk Kalaallit Nunaat qanoq, sinneri kipisoorpoq. Nalissaqannginnami Kalaallit Nunaat imatut qiviartariaqassavarsi. Kalaallit Nunaat inukittuaraavoq nunanut allanut sanilliullugu. Kisianni nunatta pisuussutai suli nuineqanngitsut naatsorsuutigineqartut amerlasoorujussuullutik. Taamaammat massakkut ooriuteqannginnerput atorluartarpaat danskit ineriartortitsinereersaarnerminillu aamma pisut, oqarlusi taakku saperpusi. Kisianni takusinnaarigaat massakkut, hey, how are you, Mister Duck? Pele Broberg. Nu, atera allanngoqqikkakku malugaajuk. So. Taamaammat, Free Association iluani uanga siulliit allanngugassara tassaavoq soorunami namminersornermi inatsimmi ullumikkut piusoq, danskit aatsitassani isertitatta affaa pisalissagaat. Imaanngilaq aatsitassarsiorneq aallartilersoq arlaatigulluunniit suli pisarissersoqattaarnerput malunnartorujuugami orniginarsarnikuunngivippugut ukiorpassuarni aatsitassarsiornissamut annerusumik. Taamaammat Free Associationimi qiviaraanni ullumikkutut pissutsit ingerlanneqarsinnaapput taamaallaat uagut nunarput pigalugu. Uagut aalajangerlugu kikkut suleqatiginiarnerigut. Jens Karl Hansen allappoq taava USA ilannguppat eqqugaassaagut napparsimasut eqqarsaatigalugit. Naamik. Suleqateqarneq soorlu USA-mi suleqateqassagaluarutta, naalagaaffinngoraluarutta aqagu, Denmark Free Association-eqarfigalugu arlaatigut. Imaanngilaq taava taakku suleriusiat nunatsinni eqqutissagipput. Imaappoq uagut pisariaqartitagut aallaavigalugit taakku suleqatigissavagut. Imaanngilaq taava nunatsinni akiliisalissasutit assigiinngitsunik. Nalunngilara partiit allat maani siunnersuutigereeraat nakorsiartarnermut akiliisoqartalissasut nunatsinni. Tassa Amerikamiutut taanna perusukkaanni allat siunnersuutigissavaat uanga ataasinnguamilluunniit peqataanavianngilara taanna, eqqarsarluarfissaagami taanna ataqatigiinniarutta nunaqarfiit illoqarfiillu akornanni. Sorlertullinnguuppami taava. Uani ujarlilaarlunga Free Association-i akivakkiit piiluleq. Aluufari. 39.05 Nuussuaq. Ilaqutariippassuit innarlerneqarnikuupput. Ilumuuipputit. Meeqqanik arsaarinnittarneq taanna kukkungaatsiarnikuuvoq annertuallaalaamik, imaattorluni. Kangerlussuup sakkutooqarfinngoqqissinnaanera qanoq isumaqarfigaasiuk, Savissiup eqqaani sermersuamiittoq suneqartikkusuppisiuk? Camp Century taanna eqqarsaatigaajuk. Siullertut taalaassavara sakkulerneqqussaaneq partiit sisamat allat peqataaffiginiarlugu atsioqataaffiginikuugaluarpaat. Qallunaat Nunaanni, Qallunaat Nunaata sakkutuui nunatsinni annertusarlugit maaniittussaaneranik inissillugit Kangerlussuaq sakkutooqarfittut inissinniarlugu. Qangalili tassa atsioqatigiissutigisaat. Siumukkut principaftale-mi atsioqatigiissutigivaat danskit, Siumukkut IA-kkullu atsioqatigiissutigivaat danskit, nangeqqillugu taanna. Uanga isumaqatiginngilara imatut paasillugu danskit sakkutuui nunatsinni pisariaqartinngilagut. Amerikamiut killeqanngitsumik nunatsinniissinnaareerput, nunarput illersoreerpaat. Taava pisariaqartitaq tassaavoq assersuutigalugu Kangerlussuaq nakkutilliinermut, sungiusaavittut atortariaqalissagaluarparput, politiit, pilotit, umiartortut assigiinngitsorpassuit tunngaviatigut sungiusarfissaanik pilersitsinissaq tassani, ingerlallugu takorluugaraarput. Taamaammat ullumikkut ajornartorsiutaasut Danmark siorasaartilluni, USA-mut pisimassanngikkaluarpoq. Taamaammallu aamma USA imartatsinni nakkutilleeqataatissinnaallugu ajortussaartinngilarput, raatarilersoraluarutta, uagut pigisassatsinnik aamma ajortussaartinngilarput. Nakkutilliinissartaa taanna isumaqanngilaq, aalisarnermut nakkutilliineq kisianni imartatsinni, angalaarlugit taakku ingerlatatuaraangata massakkut takusartakkugit ikittunnguit suli ikileqqinniaramikkit danskit. Taamaammat taanna allamik, ilanissaa ujartortariaqassagaluarparput. Camp Century uagut qangalili oqaatigereernikuugaluarparput, torersarneqartariaqaraluartoq ukiut 1000 qaangiuppata nuippat aatsaat ajornartorsiutitut isiginagu kisianni, naluara qaquguussanersoq assersuutitut taanna. Kisianni tassa aalajangiiffigineqareernikuugami, Naalakkersuisunit siulitsinni qanoq akuerinikuuneraat ajoraluartumik. Amerikamiut utoqqartaat systemini nalunngiliuk, annerusumik naamik. Kisianni soqutaavallaanngilaq atugaqarnaviannginnatta USA-miit nuannarinngisatsinnik. Takusaqaraangatta eqqunniaraangatsigit Inatsisartut inatsisaatut eqquttartussaagatsigit. Apeqquterpaaluit takkuteriasaarput uani takupallalaarlugit. Rusland aamma ilannguppoq Kalaallit Nunaat tiguarniarlugu Susanne Heilmannip takusimasaa. Taanna, politikerit ataaseq oqaatiginikuusaa, qallunaat ersisaarutitut atupallannikuugaluarpaat. Qallunaalli itigalaarnikuupput ingerlaannavik Danmarkimi ambassadøriusoq Ruslandimit ingerlaannaq nalunaarutigamiuk ilumuunngivittoq pilersaaruteqanngivittoq akuunissaminnut kalaallit nammineq siunissartik aalajangissagaat taanna ataqqigaat. Taamaammat, russit ilanngunnikuunngivipput eqqumiigisorujuugaat danskit nipaannera massakkut. Nå, Jens Karl Hansen, katsorsartitut Qallunaat Nunaanni eqqarsaatigaara nunatsinni katsorsartinut atunngimmat kiimo. Tassami Islandiliaruk kiimortikkiartorlutik Danmarkimut arlaannulluunniit maani piginngisagut naalagaaffiugaluaruttaluunniit suli nunanut allanut, ingerlasarnissaat, soorunami ilaassaaq. Arsaariinninnermut oqallinneq aalatsikkami. Massakkut oqallinneq namminiilernissanngorluni tassa taava inneq. Naalliuna ilaatigut imaattorlugit. Takuniarsarigaluarikkaakkua tassa inneqamissavaat? Naa. Inneqamissanngilaq namminiilivinnissamut. Aatsaat ikummarissaarneqareerpoq Trumpikkunnik. Taava Facebookikkut Karl Kasper Olsen allappoq: Inatsisartut ataatsimiinnerini nalunngilaassavarsi atuaannartarpakka apeqqutisi. Kukkunersiorneq ajorpakka, immikkoortinniarsarineq ajorpakka, arlaat nuannarinngisannik apeqqutinik takkuttoqassanersut. Naamik, qangatut, qangali taamatut ingerlasareernikuuvunga, tassa atuffassiinnartarpunga tamassi malinnaatillusi. Una aperiortaava kia katsorsartinneq akilersussava? Ullumikkutut uagut allat akilersugaanngilaat ullumikkut katsorsartinneq. Danskit akilersugaanngilaat Danmarkimi katsorsartikkiartoraangatta, akeqannginngilaq. Uagut Naalakkersuisut aqqutigalugit akilersugaarput. Bloktilskud isumaqanngilaq suna tamaat akilersugarigaat. Skattimi ilissi aamma isertitasi aalisarnermiippat arlaatigulluunniit nunatsinni pilersitsinermiippat ilissi aamma akilersueqataavusi. Taamaammat una susinnaanngilasimik oqariartuuteqartarneq ilumuunngivissorami. Taamatut nipeqartitsiniaasartoq ajoraluartumik. Nå, nangilaarpara Karl Kasper Olsen allataa: Inatsisartut ataatsimiinneranni qanittakkasi kina kalaaliua naalagaaffinngornersi ilaalu ilanngullugit, illuatungilersuisut maanna qanoq isumaqarfigaagit? Ilaatigut oqarusunnartarami qanormi oqarpunga. Kisianni iluaqutaanngilaq politikkimi taamatut oqarluni. Ajuallaqeeqqasut, ajuallatseqqinnissaannik pisariaqartitsivallaanngilaq, kisianni ajoraluartumik tunngavilersuutiginikuusugut tusarusunnikuunagit maannakkut piffissanngormat namminiilivinnissamut alloriarnissamut atuinissaq utoqqatsissutit allanngulaarlugit aasiit nutaamik nuiniarsaripput. Kisianni tassa qinersisartut aalajangissavaat qanoq allanngorusuttoqartiginersoq. Maanna kisianni paarlakattaalaarlusi Facebookilu TikTokilu. Nå, nalunngilara danskit akilerneq ajoraat. Nå, naamik, nalinginnaasumik nunat akornanni ajornartorsiutigineq ajorpaat napparsimasut akunnerminni arlaannik katsorsariartortissallugit. Taanna ajornartorsiutaaneq ajorpoq nalinginnaasumik. Nå, Naalakkersuisut aggersaarpalunniartut qinikkat tamarmik pineqarput imaluunniit suleqatigiinnaat pivaat? Naluara sunarpiaq pinerit, kisianni sapaatip akunneri siuliliani Naalakkersuisut siulittaasuata partiit siuttui aggersaareerpai, tassani suli danskit statsministeria tasiunngilaa sanileralugu nuimmat suna oqariartuutigisinnaanerlugu tassani, qanorsuun, tassani saqqummiinermini qanoq ataatsimoorfigisatsinnik oqariartuuteqarsinnaanerluni aperigamitigut. Taamaammat tassani naluara sooq ataatsimoortariaqarpugut, suna pillugu arlaatigut saassunneqanngilagut. Kalaallit annerusumik danskit ukua pineqartut. Kisianni uagut peqataaffigaarput, isumaqatigaarput oqariartuut, danskiorusunngilagut, amerikamiorusunngilagut, kalaaliorusuppugut. Taamaammat tallimanngornikkut aggersaareerluni kinguninngua oqaatigivaa taanna. Marlunngornikkut naapeqqippugut aammalu ippassaq kaa ullut ajornaqaaq aamma napparsimalaarluni ulappiulaarami. Ippassaq aamma naapippugut. Trumpip Mette Frederiksenip naapeqqammillugu ilisimatinneqarniassagatta qanoq tassami killiffeqarnersoq. Taamaammat partiit siuttui taamaallaat massakkumut aggersagaanikuupput, naatsorsuutiginngilara Inatsisartut sinneri imaattussasut. Så, Karen Banke Pedersen, inuinnartoq inuk kalaaleq meeraavissianngulerpoq qallunaanut. Tassa nalunngilagut tassa taakku ingerlaqattaaginnavipput takakkua. Nalunngivippagut. Imaanngilaq iluarinngipput. Kisianni tassa qallunaat suleqatiginiarlugit oqalussinnarlugit iluatsinngitsooqaattaagaat suli. Aaqqiiniarlutik isumaqatigiippalupput naluara suna inissiffigineraat. Taava Facebookimut saaqqilaassaanga. Ataatsimiigiaqqikkussi siunnersuuteqarsinnaavisi namminilersulernissattut? Naa. Imaluunniit paragraf 37 apeqqutaapput. Paragraf 37 qaqugu tigulluunniit nassiunneqarsinnaapput. Kisianni siunnersuuteqaqqissinnaanngilagut. Matoreernikoq tunniussivik taanna, augustimili. Sooruna Nuka Sandgreen aperivoq, sooruna pioreertut qanoq, inerisaqqeqqanngikkigut taavalu imartatsinnut, silaannartatsinnut akiliisarneq namminiilivissutigisinnaaginnatsigit. Periarfissanik arlalinnik peqarunaraluaqaagut. Ajornartorsiutigineq aporfilersuisarnerput immaqa immitsinnut. Qallunaalluni pisuutinnianngilakka amerlanerpaatigut. Una naamiilaariarlugu. Sianerfigeriaraluaraangat naamiilaariarlugu. Taava Hans David Corneliussen. Kalaallit Nunaat USA-lu ikioqatigiilissappata suut iluaqutaasinnaappat? Suliffippassuit ammaakkaanissaat ilimanaateqarsinnaava? Imaluunniit nunarput siuariangaatsiassava? Tassa mattusimaneqarnikuulluta qallunaani ukiorparparujussuarni sorsunnersuup aappaata nalaani Kalaallit Nunaat ineriartortut annertuumik tassanngaannartumik. Uanga naatsorsuutigilluinnarpara upperaara aamma taanna. USA-mik torersumik soorunami. Nalunngilara aamma allanik periarfissaqartut atornerlunnerarluta qallunaatut pippatigut. Nalunngivippara. Kisianni torersumik suleqatigiissinnaavugut Amerikamiunilli. Imatut sanilliutissavarsi ullumikkut pisiniartarpugut, pisiniartarpusi tamatta pisiniarfimmi nioqqutissanik inunnik 5 millioninik najugaqarfiusumik 4000 kilometer ungasissusilimmi. Suleqatiteqalissavarput Amerikkamut 300 millioner sinnerlugit najugallit 500 kilometer sinnilaarlugit uunga ingerlaffissaq. Sumi akikinnerussangatippisiuk? Suliffiit uanga siunnersuutiginikuusara nunatsinni nakkutilliisoqarnissaq aamma pilersaarusiornikuuarput, siakakannernikuuarput ukiut marluk pingasut iluanni kalaallit tusindit missaanni pisariaqartissagigut umiartortutut, timmisartortutut, politiitut inissillugit, Arctic Rangersinik taallugit. Tassa imaappoq tunngaviusumik assigiimmik ilinniarlutik, taava tassanngaanniit specialisererlutik, tamarmik kisianni Coast Guardimi inissisimallutik. Taamaammat periarfissarpassuit takusinnaavakka pilersinneqassasut ullumikkut uagutsinnut tunniunneqarumanngitsut Danmarkimiit. USA-p soqutigisarigamigit taakkua. Taava Louise aperivoq, ilumoorpoq avannaani tunisassiorfiit matooraalersut namminersortut. Apeqqut. Naluara arlaata taanna akisinnaanera uanga naluara taanna tusagaqarfigisimaneripput. Uanga toqqaannaq tusanngilara imaluunniit eqqaamanngilara taamaattoqalernersoq. Taava Najatoriin allappoq Facebookikkut nunatsinnut asanninneq pisiarineqarsinnaanngilaq, pisiariniartorsuaq eqqarsaatigalugu tassa suu. Kisianni tassa taanna aamma nunarput tuniniagaanngilaq oqaatigigaatigut upperineqarpiarneq ajoratta. Nunatta avataaniit. Unneqqarillunga taassavara. Aperitittarama, soorlu namminiilivinnianngitsusi. Aa, ilaasa bloktilskud utoqqatsissutigisarpaat. Nå, taava akigivarsi namminiilivinniarsarsi bloktilskudimut. Naamik. Nå, soormi taava namminiilivinnianngitsusi bloktilskud pillugu. Aa, akisussaaffippassuit suli tiguneqannginnami. Nå, nunat sorliit tamarmik akisussaaffitik paarigamikkit taavalu suleqateqarusunnginnassii. Ja. Ila tassunga inisseriasaartarami marloqiusatut inissillutik. Taava uanga aperivoq, sumimmi pisiassat akikinneruppat DK imaluunniit USA. Naluvippara massakkut sanilliussisinnaannginnatta. USA-miissappata, aki paasiniarutsigit imatut uanga apeqqutiga uanikkami umiarsuaq ataaseq 4000 kilometer ingerlasartoq. Sumi najoqqutissanik akikinnerpaamik nassaarsinnaasoraasiuk. Danmarki akikinnerpaanngereerpoq Europami. Taamaammat akisoreerput, akisunersiorluni oqqutissanik pisiniartaratta. Kisianni imaattoq, apeqqutiginerup malinnaaffiginiarsarikkama TikTokimi. Kisianni imaattoq, immaqa pingaartorujussuuvoq taassallugu. Qanorluunniit USA-mik suleqateqaraluarutta, suli Danmarkimut nioqqutinik niuersinnaavugut. Aamma EU-mut. EU-mut anisussaagatta aamma. Kisianni suli nioqquteqarsinnaavugut. Aalisartaatigut massakkut EU-mi tunineqartartut, USA-mut tunineqartaleraluarpata iluaqutitaqarpa? Aappi naamilu. Nutaajupput suannut, nioqqutissaq taakkutai. Kisianni ima amerlanerutigaat nalinginnaasumik USA-mut najugaqartut akissallit Europami sanilliullugu naatsorsuutigineqarsinnaalluni aamma ineriartorfiusinnaasut taakani. Kisianni amerlanerit tassa uani, danskinit pigineqarusunngikkussi taava Amerikamiunut pigineqarusuppusi. Naamik, uanga aamma danskinit niuerusuppunga Europamiunut aamma Amerikamiunut. Mattusserusunngitsungaana. Taanna amerlanerit ersisaarutigisartaat, danskiorusunngikkussi, danskinit pigineqarusunngikkussi, taava Amerikamiunngussaavisi. Naa. Jens Dahl Facebookikkut allappoq. Malinnaasinnaanngivippunga Facebookikkut kommentarit amerlanermik. Qallunaat qanoq annertutigisumik aningaasarsiorfiginera arlaatigut tutsuiginartumik, takussutissaqarnerluni. Naamik kisianni uiverneranni immaqa takussutissaavoq qanoq iluatigigaluarneraatigut. Hans Frederik Møller allappoq imannami pisoqaraluarpat nunat suleqatitaatta aalisagaatigut naleeruteriasaarpaat aatsitassagullu kisiisa saassullugit piiarumalerpatikkit. Ullumikkut taamaasiorsinnaareerpunga, tassami uagut piumanngisatsinnik iliuuseqartut qanorluunniit, iliuuseqarsinnaareerput. Kisianni uagut una immaqa una eqqarsaatigisassarput danskit ilaarlugit pinata. Danskit taamatut, inissisimasartorujuugamik, kisianni imaasissappata, ulorianartorujuugamik ila, uagut, eqaluit majoortut, assigaluit tassa qummut ingerlarsorujulaaginnartussaasugut, pissaanilissuit uagut nikisissinnaanngilagut. Kisianni akunneranni uagut majoorsaarujoorluta pissaagut. Uagut soqutigisagut aallaavigalugit. Uagutsinnut aallaavigalugit. Aap, nalimmassartartussaassaagut nunanut allanut. Danmarki aamma taamaasiortuaannarpoq. Takuinnarsiuk massakkut ukiut qassit oqarpat danskit uagut illersugaraatsigit, uagut oqarasi susinnaanngilasi. USA oqaallammat, ei, ukorsinnguinera ilissi namminiilivissigit. Suppat? Shit. Paasisaasoorput. Taamaammat, anorassuun. Ajornanngitsoraajuvoq qiviassallugit, ukua ima pisariitiffigineqarsinnaasut kisianni eqqissiivilluta qaangissavagut. Ajornarnavianngilaq. Aamma suli imaanngilaq qinersereerutta ullut tulliani namminiilivissasugut arlaalluunniit. Ia danskinilluunniit pigineqartilluta nunarput suli pigilernaguluunniit. Uivernersuit namminiilivissagaluarutta qanoq pisoqassagamik oqaluttup uanga tupigersuataarpakka. Susinnaanngereerlutik ullumikkut, susinnaalissagatta namminiilivikkutta. Suna allanngussagami. Ia, tassa taamaammat aamma illersornissamik isumaqatigiissumik USA-mut uanga pisariaqartitsisumik isigiga. Qallunaat nivillaqqikkamik bloktilskud massakkut ukiumut 4,2 milliardimiupput, tassagooq akissaajaataasugut. Eqqaanaveersaartarpaat Danmarkimut aalisakkat ukiumut tunisartakkagut siornaaginnarluunniit 5,2 milliardit Danmarkimut tunivagut. Ukiullu tamaasa, ukiullu tamaasa qaffakkiartorlutik. Nunarput allanut toqqaannartumik tunisisalerpat anguniarsarissavisiuk? Aap, annerulernissaa ujartortariaqarpoq, kisianni aamma aalisartukillisaanermik inissisimasoqartillugu, ajornartorsiutit arlaartut tikissinnaassavagut. Fabrikkimiittuuteqartariaqarpugut, aalisartuuteqartariaqarpugut. Aana apeqqut torrak. Uanga aperivoq TikTokimi. Taava namminersulerussi kia Kalaallit Nunaat kia illersussavaa tikeraalerpata. Ersarissumik taanikuuarput aamma kissaatigivaat USA-mut illersornissamut isumaqatigiissut nutarterusupparput. Danmarki isumaqatigiissuteqarnikuuvoq USA-p illersussagaa nunarput. Namminersulernermi uagut aamma taamatut isumaqatigiissuteqarusuppugut. Taamaammat uagutsinnut siorasaarinerunngilaq Trump oqariartuutaa Danmarkimuuna. Tassa USA-mut tunngasortaani tassa taanna imaattulaarniarlugu. Oh. Peter Maria allappoq sooruna qanoruna? Aningaasanik taarsiiffissassaagaluit illersornissaat artorpisigit annaaginnarassi soorlu uku. Qaanaamut spiralilikkat arsaakkat ataataqanngitsullu. Tassa naalakkersuisooqatigiit uagut aqussinnaanngilagut ajoraluartumik. Uagut tunuliaqutaaniarsarigaluarpugut taarsiivigineqarnissaat massakkut inissiffiginissaanut. Johnny Tarzan Jensen. Eqqaaloorpat Pituffik Space Base pingaaruteqartorujussuusoq Amerikap sillimniarneranut. Taamaalillunilu DK oorisisarluni nunarpuunngitsoq. Atorluarsinnaagaluarparput Space Base. Aappi naamilu. Immaqa isumaqatiginninniarneq imatut eqqarsaatigeqqaassavarput. Oqarfiginagit akilersussavarsi maaniinnersi. Aperalugit sillimaniarnerput aammalu tutsuiginartumik aningaasarsiornerput inissisimanissaa peqataaffiginiarneraat immaqa qulakkeerniaqqaassavarput. Imatut paasillugu bloktilskud sakkugineqartuaannarami. Taanna uanga peerusuppara. Taava USA akisussaaffigissappagu aamma nunarput innarlissanngitsoq aningaasarsiorneratigut. Taava tassani qulakkeerinnissinnaappata taakkununnga ooriminiararsuugamik. Bloktilskud eqqartoramikku qungujuttarpoq 700 million dollars ukiumut. Ja, suunnginnami taakkununnga. Akerlianik taarsiivigineqarnissat Danmarkimiittut taakku qanoq oqassuunga annertungaatsiassapput. Naa, kiisa qilalerpunga. Taava nunamiviutut isigisaalissappat kalaallit? Naamik. Tassa taamaammat naalagaaffinngorniartugut. Carl Olsen, aperigaluarakkit pensionimut nunatta avataanut toqqorterisut akileraarutigereertagaat ukiumut qassit misseraat skatterutaasartut. Sukutaarutigisarparsi pinngitsaalisamik pensionimut toqqorterisoqassanngitsoq uppernarsitsinniarussiuk pimoorussamik kisitsiliigit akileraarutaasartut siumoortumik qassiunersut ukiumut. Nalunngereerpakka, oqaatigereernikuuakka, Inatsisartuni saqqummiutereernikuuakka. Oqallisissiaareerput Inatsisartuni. Ajornanngittoralaaralaarujuk Inatsisartut nittartagaat qiviassallugu siunnersuutigisimasara. Pinngitsaalissumik katersisussaatiaanneq pinngitsaalissutaajunnaartillugu takutereerparput aamma sooq siunnersuutiginerlugu. Annerpaaffissaani naatsorsuutigisimagaluarpaat inatsit pilersikkamikku 400-500 millionit tungaanut ukiumut annissorneqartassasut. Tassanngaanniit annertuneruvoq ukiumut nunatsinni annissorneqartartoq. Oqarpunga annissorneqartartoq, pensionimut akiliutaammat nunatta avataani erniaqartinniarneqassasoq. Taamaammat kisitsisaatigereerpagut takutereernikuuagullu. Qaqugu una qallunaat akineqassasut bloktilskud anniaasaarutaat inissinniarsigit tusagassiorfitsigut oorit aniasut eqqartorlugit. Uanga imatut killormut inissiffigilaartarpara. Uanga oqartarpunga pilersaaruteqarpunga bloktilskudeqarluta bloktilskudeqarnatalu namminiilivinnermi. Aappaani nalimmassartussaagut, aappaani systemi una nuannareqisarput ingerlatiinnassavarput. Sorleq orniginarnerua nalimmassarluta. Imaluunniit ullumikkut nalunngisarsi systemi ingerlatiinnassallugu. Uanga tunginniit systemi allanngortikkusunnerunga sipaarniuteqarsinnaavoq torrak imaanngitsoq taava peqqinnissaqarfik Amerikamiunngussooq ilinniartitaaneq akeqalissaaq. Nanai. Nanai. Louise aperivoq apeqqut sooruna nunatsinni marrat torluarsinnaanngikkigut illuliassatut. Qangami eqqartoripput. Inatsisartuni eqqartuinikuugatta oqallisissiaagunarpoq. Isumalluarnartorujussuugaluarpoq kalaallinik illersuiniarlusi, illuliortarnermut tamakkununnga tapersiiniarlusi. Ajornartorsiutigiuaannakkagut tassaavoq qallunaat Europamiullu inatsisaat eqqussoratsigit. Tassanilu manittarisassaat malillugit pisariussersortarluta akueriuminaatilertarlugulu, taamatut uagut pigisatsinnut maani imaat inissiinissaq. Taamaammat, inatsisitigut immaqa nalimmassaagutta aaqqinneqarsinnaavoq. Falke Tue Mikkelsen allappoq: Hej Pele, hvem sætter paragraf 21 i gang, og hvornår? De har påstået flere gange, de har sat den i gang og trækker i land, hver gang det kommer til stykket. Qinersinerup kingorna amerlanerussuteqartitsissagutta suliassaq siulleq paragraf 21 aallartinnissaa. Forhåbentlig sammen med alle de andre. Aana, Inussuaq allappoq TikTokimi: Nuna avillugu namminiivissaguni ajunnginnerussua, nuna marlunngorlugu? Naa. Emil Jessen allappoq: Amerikamiunik aqunneqalerutta, Amerikamiunik nakorsaqalissagaluarpugut. Amerikamiunik aqunneqalernavianngilagut, suleqateqarsinnaavugut, illersugaasinnaavugut, soorlu ullumikkut taamaareersoq. Kisianni Amerikamiunik nakorsaqalernissarput sulissutigineqareerpoq ullumikkut. Qallunaat naammannginnamik. Imaanngitsoq qallunaat ajorigatsigit. Kisianni Danmarkimi aamma nakorsassaaleqipput. Ujartugareerparput Amerikamiunik nakorsaqarnissaq nunatsinni. Nakorsartaa ajortuunnginnami systemeruna ajortoq. Nunatsinnilu torrallataanngilaq, napparsimmaveqarfik tamatta isumaqatigiissinnaagunarpugut ajunngitsortaqarpoq. Akeqannginnera ilaalu ilanngullugit. Kisianni suleriuserput ullumikkut qeratasorujuullunilu. Tassa taakkuuku allannguassagut. Imaanngitsoq akeqalertissagipput arlaatigulluunniit. Love Coffee, aluu Pele, aluu. Suna aamma tikikkiga, una toortooriga. Uagut kalaallit aalisarneq inuussutissarsiutigut pingaarnersaarput. Amerikami suut inuussutissarsiutigut pingaarnersarivaat? Ilaatigut oqarusuttarpunga, politikkimi inuuniuteqarneq. Illarnartunngulaaginnarlugu taanna taava aatsaat qinerseqqammimmata oorinik. Atugaat qassit milliardiugaluarnerput. Islandimiortagut isummertikkusunneraluit ilumuipputit taakkumi namminiilernikuunerat aamma paasisariaqaraluarpaat annilaangasaarisut. Ilumuippoq. Islandimiut aqqusaarnikuuaat uagut aqqusaarusutarput. Arlaalluunniit oqarnikuunngilaq taama naamik saperpusi, saperpusi, tiguagaassaaq. Amerikami aamma taakkua illersugaraat. Tassanngaannaq pisariaqarteqqileramikku Keflavik mittarfia oqaannarput, ai, una atoqqilerparput. Islandimiut oqarput, okay, akilersugaraarsi. Takanna. Ajortoqing. Qilappunga. Imermik aallilaarlunga. Ilorfaallak. Ilorfaallak. Aamma malugereersimassavarsi. Sisimiuni maanngarama angerlaqqittussaagaluarlunga itigaratsigu pisoqarnermut. Kasuutta. Summa killippunga. Napaneera Lange. Aperilaarpunga russinuku aamma Kalaallit Nunaat pileringerpalukkaannuna naamik russeruna ataaseq, oqarluartaarutinik, taasaqariarmat qallunaat ersisaarutitut ingerlaannaq atoraat. Ambassadøria oqareerpoq ataasinnguamilluunniit akuunianngillat kalaallinngooq nammineq aalajangiissavat suniarnerlutik. Så naamik. Russinik uukkatarineqanngilagut annerusumik. Killeqarfinnut tunngasoq soorlu nunatta avannaarsuani Qeqertaq aveqqaneqarpoq. Tamakkunatigut saqittaattoqalersinnaanerpoq. Torsuutigivallaanngilara. Hallo, nunatta alloriarnissaanut ataatsimiinneq kingulleq qinigaaffimmi qanoq ilimagisinnaavisiuk, naaviuk ataatsimeeriaasissaq ilaa qineqqusaarnerusussaagami aasimmiaasiit. Ataatsimoorfissamik, ataatsimoortariaqarpugut, tamatta ataatsimut, taanna tusaqattaassavarsi. Sualummik naalakkersuisooqatigiinnit. Akisussaaffimmik tigusisariaqarneq, summaama atortarpaat. Ja, tusaagut, nalugunanngilasi taakku, qanoq oqassuunga. Tusaqqusaarutit tassani isumaqatiginartorujuusinnaasut. Kisianni qineqqusaarutaassaaq ataasinnguamilluunniit oqallisissiassaqanngilagut atuutilertussamik atuutsinneqarsinnaasut, qinersiviup naammassitinnagu. Taamaammat oqarluartaaruterpassuit takkuttussaapput, illuatungiliuttunut tikkuartunut pissaaq, naalakkersuisooqatigiinnik, isornartorsiuinerit pissusissamisoortut uaisigisakka pissapput. Ataatsimoortariaqarpugut, ataatsimoortariaqarpugut. Sumut, suna ataatsimoorfigissaatsigu? Namminiilivissamut alloriarusunngilasi, suna taava ataatsimoorfigissavarput? Inatsisit akuerikkasi. Isornartorsiornikuuagut, suna ataatsimoorfigissavarput? Aa, angusarpassuagut, isumaqatiginngisagut. Taamaammat uteqattaassavaat kikkut tamarmik, nalunngisassaat tassa pissaanillit qinertariaqarpasi taakku pissaaneqaqqinniassammata allat pissaaneqassanngillat. Isumaat politikkiat pineqassanngilaq kusassaanerit qineqqusaarnerit pissapput. Taamaammat ilumuuipputit taanna pissaaq. Aa, Malia Møller, sooruna Nuummi Amerikkarmiut meeqqanik ussassaarisut isiginngitsuusaarisi killissaminnik qaangeeqqasut tusagassiuutitigut nipangiullugit qisuariartoqartariaqarpoq. Uagut suliassarinnginnatsigu ilumuuippunga. Uagut, tunngaviatigut susinnaanngilarput. Uanga qineqqusaaleruma ussassaarutinik aamma tunniussiartortarpunga aqqusinermut. Inerteqqutaanngilaq. Kisianni nalusaat tikeraat taakkua. Nunatsinni meeqqanik taamatut filmiliaraluit pillugit nalinginnaasuuvoq nunatsinni Europamilu inatsisigut malillugit apereqqaassallugit angajoqqaavi. Taamaammat uagutsinnut suliassaanngilaq, politiinut suliassaavoq, tunniunneqareerpullu. Uagut eqqartuussiserusuunngilagut inatsisartuuvugut, politikeriuvugut. Kisianni uagut suliarisinnaasarput tassaavoq Visit Greenland ilaalu ilanngullugit tamakkua suliarisussaagaluarpaat ersarinnerusumik nunatsinnukartunut paasitissallugu qanoq periuseqarpugut nunatsinni. Akerartuereerluta politikerit nuisinnaanngilagut. Mittarfissualiortitsipput takornariarpassuinngooq tikissammata aajukua ilai. Uanga aamma tapersinngilara taamatut pissuseqarneq taanna taariilaassavara. Kisianni tikimmata taava tassa. Ja. Tassa nunarsuarmioqataanut nuanniitsortaa. Isumaqatigaakka taava iluartortarinngilara taamatut, tunngavissaqanngivippoq. Periutsinik sungiusimasatsinnik malinnaanissaq. Ilai kipeqattaartoorput ukua apeqqutit takunngitsooqattaarpakka. Pauline Motzfeldt TikTokikkut allappoq: Præsident nuna alla pisiarigami pisiaani, Ups. Piitsunngorput nunaq sorliinerpoq eqqaamanngilara sumiinnersoq. Aamma uanga pisiassaanngilunga ajunngilaq. Pisarineqarnavianngilagut. Tiguarneqarsinnaavugut, 56.000-iinnaavugut, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Danmarkiluunniit qanoq pigaluarpat. Danmark 9. april 1941 sorsunnersuup aappaa ingerlareersoq. Tyskit kasuttupajunngillalluunniit tiguarpaat ingerlaannaq. Danskillu ingerlaannaq aamma oqarlutik aapinnga. Una. Facebookimi tikkuarpara Kalaallit Nunaat aamma pinnga piniarsiuk. Ingerlaannaq tunniutiinnarput. Taamaammat uagut 56.000-iulluta, ja. Annerusumik aamma susinnaanngilagut tiguarneqassagut. Kisianni pisarineqarnavianngilagut. Uanga akuersinavianngilanga immaqa taava oqaruma. Aaju tingisatta ilaat Kuno Fencker saqqummiussaanut TikTokikkut qanoq isorarfigaajuk. Naluara takunngilara. Kan du i Landstinget igangsætte en folkeafstemning for vores løsrivelse samt genindføre nultolerance til uran for Grønland? Ja, men der er ikke opbakning til begge dele, så det nytter ikke noget. Vi har haft diskussionen. De vil ikke igangsætte paragraf 21. De vil lave en kommission og kigge på det. Aluu biileqangami ilumut. Assut pissanganarpoq USA qanoq sukkullu suleqatigeerusunneratigut sulimi neqeroorutaannik tusannginnatta. Ilumuuissorputit. Taanna aamma uanga utaqqimaariga. Qanoruna isikkoqarsinnaasoq. Qanoruna ila sulisoqartoq. Suna tamaat killormut saariataartoq. Ila Kalaallit Nunaanni najugaqarluni aamma eqqarsarnassaqaaq. Eqqarsarnassaaq. Ila susoqartoruna suleqisunukua, sulerisunukua. Ila qanoq aamma taamaattoqassava. Aatsaana nunani allanit tikinneqarassi eqiileqaasi. Ia. Asuli oqarluartaarneq ila naammaleqaaq. Ilumuuipputit. Tassa ajoraluartumik aatsaat massakkut taama periarfissagissaartigaaq namminiilivinnissatsinnut nunarsuarmi sinneri tamaat oqaluuserivaatigut. Naleqqami qanoq isumaqarpisi? Aviisiortunut Sermitsiami innuttaasunit oqaaseqarsinnaanerit. Nå, kommentarit. Akuffigisinnaanngivippakka tusagassiortoq qanoq imaattornerannut. Taanna uanga ataqqinngaatsiarpara nammineq qanoq imaattortarnera. Taamaammat politikkikkut oqallinnerusariaqartugut imaanngitsoq oqarluartaarutinik ingerlarusuttunga kisianni sivikittarnermik qineqqusaarneq anguniagaq nassuiagassaagami assut. Okay. Qupalu Nuku Plateau. Iluaraangami ersisarinngitsunik tusaalluni ikioqatigiinnippalaarniartunik oqaatitit paasinarput. Taali qujanarujussuaq. Naalagaaffinngornissamik suaaruteqassavisi? Qinersinerup tulliani uanga piareersimaffiara isumaqatiginninniarnermik aallartittariaqarami. Ersisaarutaat uaniittoriusarpoq. Aneqqaarlusi paasiniassavarsi susoqassanersoq. Namminersornermi inatsimmi allaqqavoq. Isumaqatiginninniareerutta Inatsisartut akueqqaassavaat taanna isumaqatigiissut. Taava innuttaasunut taasisoqassaaq. Killormut inissinniartaramikku nalornititsilluni. Taamaammat uanga ajortussaatinngivippara aallartinnissaa ingerlaannaq. Ukorsinnguineq assangatak taamaasereerpoq. Aamma takunngitsoorpara unniagooq Naalakkersuisut siulittaasuat Fox Newsimiilersoq. Maallaammi taakku. Aamma Trumpi tusarnaartaramikku taakkua. Nunatsinni aalisakkat qallunaat nunaannut qaqugu nassinneqassaassappat. Niuernermut taakku tunngasut immaqa kingusinnerulaartukkut imaattorutsigit, USA tunngalaartut imaattussat. Aqqalunngi Qanoruukkut ersisaarutai eqqartulaarniakkit takunngilara, nalunngiinnarpara qanoq inissisimajuaannarnersoq taanna. Aaqqu oqaatsunit. Immaqa massakkut uanga malunnarsivoq angumersisinnaanngivippunga sinnerinut. Qiviarluguna kommentarit oqalaassagukku una Facebookikkut uanga Naleqqap aammalu YouTubekkut aallakaatitsigama. Taava imaassinnaavoq uanga quppernerniikkussi amerlavallaanngitsut, kisianni Naleqqamiikkussi aamma amerlavallaanngitsut, immaqa YouTubemi kisianni katitikkaangamikku amerlatsittarami uani. Angumersisinnaanngivippunga. Taamaammat uani qiviapallalaassavara TikTokimi apeqqutaarnersoq, arlaannik angumerisinnaasannik. Ana Ole FK allappoq, oqaluuserisartakkatit allat partiit oqaluuserisalerpaat USA-p præsidentissaat aap alloriarmat. Uanga aamma tassa taamatut isigilaariga, uatsinnut ajortortalimmik saqqummertoqanngilaq. Uatsinnut iluaqutissanik taamaallaat danskiulluni nuannerpallaarnavianngilaq. Ilumuuipput taanna ernumassagaluarpunga aamma danskiugaluarmat saassutsinissamuunngitsoq kisianni uanga namminiilivinnissaq qanillineqarnersoq. Ullumikkut tusagassiortoq nummer 79 oqaloqatigaara apersortippunga nummer 79-issaat. Uani arfineq-pingasut qeqqaagunarpoq naammassivugut. Napparsimallungalu. Taamaammat eqqarsarpunga massakkut uanga tamaanga killikkallalaarniarpunga unnukkorsiornerinnginnamami aamma. Aqagulu aamma oqalliffimmi peqataasussaallunga qulinut. Tamaanga killikkallalaarlunga unnummut qujanaq malinnaalaarassi tulliani aamma angumersinniaqqissaanga apeqqutissanik taavalu aamma arlaannik nalunaarutissaqassaguma, imaattulaarumaarpara. Qasulaarpunga friskivallaarnangalu. Unneqqaallunga taanna taassavara. Kisianni piffissaq massakkut nunarsuaq tamaviat nunarput isigivaa. Namminiilivinnissaq, pisimasut, pisussat, tassa piffissaq massakkut oqaloqatigeqattaarnissaat. Taamaammat suli ingerlarsulaassaaq naatsorsuutiginngivippara unikaallannissaa una sammineqarnerput. Trump ataasinngorpat præsidentilu ikkunneqassaaq unikaallannavianngilaq una soqutigineqarnerput. Pissanganarpoq qanoq atorluassaneripput. Ullumikkut qujanarsuaq tusaqqiliuk.